Khapani takhuk tei bukhuk song, norok saimano Tripura haste o by election hai khe ba chongphirmung hwnwi se kokborok phalaikha by election no. Chongphirmung wngwi tongo kai constituency, abo wngkha 20 number Boxanagar tai 23 number Dhanpur. Ang tabuk Dhanpur o phai basa phaijak, oro Sundul kami, haya kaiba obo 23 Dhanpur ni kaisa constituency kwlaio, oro Tipra bari kwbangma no tongo. Chwng obo tamoni important, obono bo silaijai o by election kaini constituency o, tai amno karwi bahaino o jorani kok, mane o jora o je tongphai tongmani mang oroni halogo nasigwi naikha khe lama botok bo flag kailaijak, BJP ni kisa nugo, Tipra Motha ni kisa nugo, CPM rok ni ekdom no nukya, phiyaba norok saimano oro CPIM bai BJP ni simi no candidate rijak kha, hai phano Tipra Motha rok, Congress rok candidate riya phano kok tiri tongmani bo mangpili kasai phaikha, lama rogo bo norok nukha na chini mangpili o, police rok ni kwrak naina thang tongo, abno karwi bahaino tai nai nai kha khe lukurokni bisingo kaisa khatungjak gari rogo bahaino flag twi lainai kaisa tongkhor achaijak election ni, abo hai khe no phadi kok salaigra no bwskango je malaio kok salaimani phaima gra no oro Tipra Motha ni sikla rok no nukha, aroni bisingo Dhanpur o khe to Tipra Motha ni Omiyo Noatia khe kebo sina kwrwi Omiyo Doyal Noatia, bo bai kok salainai tinini puila bwkhago no chini media team coverage khainai ground report nai tongdi jotoni bagwino, chini media team ni ground report. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang tabuk o Dhanpur constituency amchaini no Mohanbhog block ni bisingo khopjaknai Kolakhet village committee ni bising khopjaknai obo Kolakhet kami, 2 nong ward. Abo hai amchaio phai sokphaijak. Actually, nasigwi naikha hwnkha khe o kami amchairok Tripura hasteni tei kubunni kami haino. Phiyaba kaisa Dhanpur hinwi khnakha hwnkhe a kokthaini kokmango no se naila. Rangchakni khola hai khe ba, dhon hwnkhe to rangchak richak, pur hwnkhe auli. Jodi hwnkha khe rangchak richakni auli. Abo hai se wngna kwlaio. Jodio 25 bosorni sorkarni sasono oro no mukhyamantri tong wnglangmani Manik Sarkar bo obono swarno jug hwnwi bo swnam kwlangmani. Hwnkhe o swarno jugni mangpili norok nainani muchung khna hwnwi no khatung lai chwng tini media team phai sokphaimani. Bwskangni by election jorao bahai tongbaina o amchaini lukurok borokni khatungmani, khajamani, kha srangmani, hai khe ba khao samani rok tongwi tong. O kokno thumnani hwnwi no tini oro phai sokphaimani lukurokni, ayang bwkhak rogo hwnkha khe oro jehetu Dhanpur general area, oroni bisingo Tiprasa kami amchai rokbo tongo, aro no chwng phaimani. Bui rangchak wngthani o oro ba rok phai phano dang no. Phiyaba 25 bosoro swarno jug laikha, tabuk i 6 bosoro hwnkha khe hira. Norok montri bokhorok Narendra Modi asta bo nokhla phai sai kwlang khna, H bai khe highway, I bai khe internet, R bai khe railways, tai A bai khe airways, mane no patalni simi nokha jora bebakno kuplung kahama hwnwi bo sai kwlang kha montri bokhorok Narendra Modi. O amchaini lukurok bai salaino yang bwkhak tongo takhuk okra khoroksa je o amchaio kukubuino da rangchak jora lai thangjak, rangchakni twi kochogwi thangjak, rukphaini twi kochogwi thangjak, o jorao bahai tongbaijak borok chini Tiprasa kami amchaini lukurok. Kaka sai khna o nongni kami o Kolakhet hinwi hwnmani o area o bomo hai rok poribar tong, bahai tamo rok khlai chalaijak? Tabuk ba mone kore age to huk ba huk ba khlaio. Tabuk to huk rok age hai khlai maliya. Mane tabuk ni jug phaikha rubber, dara kisa kisa tongo. Joto to rubber gwnang ya, kwrwi tongo baksa. Hwnkhe tabukni jugo khlai huk ba huk ba kwrwi kha rubber bai choli tongo borok. Age rok le huk da khlai ya? Age rok le huk khlaio. Khlai chao. Ha rok bomo hai pathor ni da bangkuk naki ha kwsap kwsai? Chini bokha hasing, hasing buya kisa ha bahan. Ha bahan ha sinil ta. Ha sinil. Huk rok khlai tabuk bosa season le harke rok wngo. O hai ta. Raing haduk le kintu hasing hano, ha srai srai, chini yang le ha bahan. Hwnkhe chini le je jaga rok tongmani khe Kolakhet depha jaga. Khon kaisa borok, khon kaisa house khon choliya. Borok simi ma borok? Borok simi ma borok. Hai hini ma borya? Ma borya. Hwnkhe phirasa mai borok? Twi lomwi tongo abo. Bisi waisa mai borok? Bisi waisa khon kaisa. Oh. Kwrwng lai? Kwrwng ya baksa. Kwrwng ya rok wngo, kwrwng ya mangno. Ajimungni soi lama kotor, mane omo hai je samung tangnai rok motamoti chasai tongkha hinai rok tora tong. Samung bolte tabuk to rubber ni upor nirbhor. Nai yagul bo aswk nanai kwrwi. Agini hai 10 kani, 12 kani kheto khlainai bo kwrwi. Tabuk kheto loss phai hinwi kheto se khlai liya baksa. Jar phole munini rojgar bo besi, dam bari thangkha, sar mosola ni dam besi. Chini ro age kola khe to tin char gari daily sosa muikhwtwng thango. Taklai ni bosor kwrwi. Khlai liya borok loss chai thanga. Angle krishi doptor bo abini sar rok office rok mangna riya. Tabuk to bazar dam besi. Sar rok paiyani. Angle je jar phole muikhwtwng rok bo khlai miya. Angle mai khlai thanglai bo tabuk chini Tripura jotono hai wngnai. Tabuk nijini kheto jara tongmani kisa ma khlaio. Kintu khlai bo phule posukya. O area o motamuti koijona hai, koita hai poribar tongo Tiprasa? Chini ro 60-62 poribar. 60-62 poribar o tei kubuni dophani borok ni tong? Tongo. Boroni basung. Hapjak? Tongo, Thuluk bai Hindu. Mane nongni obo to ADC village. ADC. O ADC village o wanjwi bosongni borok tongo ba thuruk bosongni borok tongo? Tongo. Acha. Tongmani chini ro tabuk chini ro songkha homon homono Thuluk bai borok bangmani Hindu bai homon bangmani chini Tipra bai wanjwi homon homono. Tabuk 1000 ni upor thalha. Chini kola khe jonosongkha, jonosongkha. 1000 ni upor wngkha bo. Chakri bakri rok bahai nukhung? Chakri bakri rok motamuti chini borok ni moddhe ni kisa kwbang. Acha, abo khe. Chakri mukri moddhe ni. Acha. Hingke je chakri khai chanai to motamuti choli drop wngmanya? Choli drop iro kwrwi mang. Agartala rogo tongo, Bisramganj tongo, Udaipur o tongo, hai mang ta. Iro masa bo kwrwi chakri. Harike, o abo to laijak kok. Tabuk o jorani kok salaino. O jorao nasigwi naikha hwnkhe motamuti surcha dorop wngkha. Mokol bai nugwi horkha, o sorkar bo 6 bosor hai phaikha hwnkhe. Thangnai 25 bosor bai o 6 bosorni sorkarno nasigwi naikhe, obo taisa o buphang bwsa achai kheno kolomjak hwnkhe omo taisa khub bwthai kotor rwano ekha ma tong bwle. Bom hai ma tong. Thangnai to 25 bosor to norwi rwlaikha abo chaliya hwnwi. Bahai ma tong. O chaliya hinjaknai o lamani slai se tabuk i lama teibo hamya. Abo hai nugwi tongkha. Abo hai nugwi tongkha ta. Angle tabuk borokni yago rang puisa kwrwi obo bijok phaikha. Ni age bo chwng rang tongphano mairang maya. Ahai din teisa ongani bari wng phaikha ta. Agini hai. Angle je 25 bosor je CPM tongphuru phano ihai wngya. Chwng regani rang bai se hati chai kul maya. Mairang pai chai kul maya. Tamo nwng yagul sona bo maya. Rega bo wngya, borok bol phali chana bo wngya. Tamo hwnwi chanai tabuk. Acha, obo tabuk je sorkar choli tongmani, i 6 bosoro je prochar khaimani bisingo nukmani, borokno gas magna rwo. Ha, borokno nok kusu agi jeswk rwo, abo se teibo kwbang khe rwkha. Joto borokno manthoknani chesta khaikha, chakri khainai phano, dalan nok phano tongdi, borokno taisa rwjaknai hino kok sai tongmo le, o rogo tora nang khai. Hukba khainai rogo bo 6000 khe bosor rang rwi tongo, o scheme pha phaiya da oro. Huk khlai chanai rok mano, agriculture theke abo mano. Kintu gas rwma hamla chini kola khe to pasta phano tau rw mangla, wanjwi Tipra tunai di mangla. Phalbai chabai khe jabo riya. Gas maya? Kwrwi chini yang gas riya. Riya. Ujjwala Jyoti Yojana, haita? Riya. Am manya? Kwrwi. Tabuk tai kaisa montri bokhorok Narendra Modi account o rang dana hwnwi bo kisa prochar khai rwkha. A jorao no Jan Dhan Yojana hwnwi rogo ei je bank o account rok khuluk rwlaikha. Aboni pore rogo motamuti poriborton nukha, borok kaisa rang khati laima rok ba manlaio, thanglaio abo hai rok. Abo hai kono alap kwrwi chwng manmani bo nukya kho kaisa bo, ahai je ta sip siya kho. Kendro o khe to thanai 19 o Lok Sabha election o, tabuk to 24 o Lok Sabha election, 19 ni Lok Sabha election o khe 15 lakh khainai o buini kalu taka nang ro mano danai rok hwnwi sao tha. Abo hai rok ma manbai tere. Maya. Abo hai kebo maya Tripura rajyo, abo tang joto siman montri ta, kebo maya. O boni rajyo mankha ta. Hai kheno TV rogo chwng nugo ta. Oho, norni oro to tabuk, Maya. Tripura simiya. Delhi bo mokol kaihori tongo, Dhonpur bai Boxonogoro duita jaga paina nangnai hinwi kogo saka tei nasikjagwi tongo norokno. O jagano nasigwi naikha hwnkhe montri Bikas Tiprasani je hamkrai montri bo phai thanglai tongo norok saimanna. Motamuti bo to phaikhe no na phaidi, na phaidi. Rubber kwrwi khe rubber nadi, nok kwrwi khe nok nadi hin tongmani. Kebo nok rok sa salang ba ma manlai. Abo sai thang phano ulo to tai abo tai phirbo manya abo. O kok bo manya kwrwi, bubo sokpaiya, angle abo to dalar hai ta, abo to manya. Kebo hai ma maya. Jesa soito kok ta. Kaka mung tamo si kamo? Noidar basi. Noidar basi, Morasi. Nini nogo bo to bura chakra rok tongo, bahai khe cholni tonglai jakha na? Babu. Borok khlai tabo bura buri, na, bura twi, cherai twi, nukhung hukung khai tongma ba, bahai choli tong nini nogo ba? Kam kwrwng no khlai choli tong. Do, kaham tongo, bo khoroksa je samani, a kok bai kamini tei khoroksa khoroknwi borok bo da a kok sa, obo kisa ma nailainai, tabuk tei bo kok chong. Nwng hwnkha khe bini buphayung hai se khna, buphayung, nini nokha bobo, nini nokha bono, nwng khe tamo khlaisa? Nijini rubber no? Okay, okay. Acha. Tai nwng hwnkhe le bahai no nwng kamai o lama, twi, current, aborok bahai? Current je romani 20 bosor swkang borok kuti muti tabuk haino lo sokpai collection somoi mano somoi maya haikha current rok. Je twi bo tabuk je wngmani abo bo somoi mote maya. Hai bo tongsa borok bo tai khlai riya. Hai bo tonglai. Ang kisa biyal tongmai. Chwrai bwsa school rok no joto no pori thangbai. Porina bagwi bwswk phatal ma thang school? School ero 8 porjonto kaisa tongo para bono. To Urmai prai 3-4 kilometer ma thang ta high school. 2.5 kilometer, lai ani ma Urmai o poribo. Ono 4.5 kilometer akono wani hini thang. 12 o poribo. Do, do, do. Hambai do. Sikla rokni bisingo khoroksa bai kok salaiyano takhuk. Sai khlai gadi o amchaio sikla rokni obostha bomo hai. Chakri bakri, samung thwngmung, nini kwbangma skill development, wamung, swimung, o je mobile swnamung rok, akorok, amo hai rogo bwswk borok samung khai tong. Abo haile chini yang area o kwrwi, ang le ironi Kolakhetni local buya, ani kami khe Dosrodbari BC ni bisingo no 3 number ward romjago. Nodong area ni kok no sala. Ani area khe Dosrodbari Borigumura romjakha da. Hwnkhe chini yang khe abo hai eko nwng je proshno khlaimano abo hai rok le bekar ni bisingo besibak kwrwi no, chakri bakri kwrwi, ba lekha pora kom khlainai amtwi hai bekar rok besibak no chini. Kwrwi diba, dokan rwnai, waksa bepari khainai, mwkhwtwng khainai, abo hai rok motamuti rang aji tongo bosoro khom khom. Amtwi hai rok kwrwi. Jaga kwrwi ni bagwi de khaiya na, kisa seler rok ni bagwi de khaiya na di? Jaga besibak no jaga kwrwi chini Tiprasa ba. Uko je tongmani bo kisa misa tongmani bo wansa bwsa rok no rang puisa ni obabwi ma phalka yakarwi ma rwkha. Baksa nok sibwi gwnangwi se abo hai patani jaga rok tamo no wansa bwsa rok nabai. Kaisa raida tongo, Tiprasa rok ni jaga wanjwi rok paimaya. Bahai khe phalnai tongo yango. Abo to bahai khe phal, painai rok bai phalnai rok se sio, ang bo abo sisukya. Tama khlai besirbak no chini Tiprasa rok, chini yang area ni Tiprasa rok besirbak no chwng khub kosto khe choli tongo. Rang puisa ajinan bo lama thakjak khaino hinmaka. Rang puisa ajinan bo lama. O jora o wansugwi naikha khe kaisa khe naio haste swkagwi nalai sinai, tei kaisa wngkha khe borokno rang ri manthok rwi nok huk kaham khlai ajimung kaham wngwi tongkhe borok tei ha hu sanliya hinwi himani no. Nwng le tamo hin je sikla rokni bisingo motamuti ajimung kaham ri rikha hwnkha khe no da wngwi thangno na ki o ha sanlaio hinwi himani bwswk nangjak nini mote? Ani mote khe rang puisa ba tini aji khe khanan pai thango. Hinkhe chini ha, abo khe chwng chiro jibon sthayi babe tongwi thangmanani bagwi chini kaisa bobisotni naharmung lama. Hinkhe chini nangkukmani khe chini hano. Chini yapai tolani ha kwrwi khle chwng tini bo jaga bwchaui kas kamai khlai ba takhuk bukhuk bwsa bwtwi twi ba bobisot twi chwng bo jaga tongnai, abo hai kaisa wansukmung. Ha kwmakha, ha kosokha hwnlai tonglaimani, nong yango jodi buko hwnwi ang swngkha khe nwng kunu phunuknani jaga tong, bomo hai kwmaui tong? Bomo hai khe kwmaui tong bolte iko tini Jodori amchaio chwng sogwikha. Hinkhe Tiprasa kamio no, chini Tiprasa borok no wansa bwsarok no khobor saui tini chini TTAADC ni minister chwng Komol Koloi sir no twi, chini sasthyo doptor ni sir no twi chwng habwi mani. Chwng kunu aro vote prochar khlainani bo thangmani ya. Kintu chini Tiprasa area, ADC area no chini sir rok kunu dino chini Donpur area sokpaiya kho, chini ADC ni sir rok, minister rok. Hinkhe tini prothom bar phaiwi guri naina thangmani bai si. Amo hai khe chukli ma rogwi wansa rok chwngno rukhlai rohoro. Hinkhe abo hai khe chini ha kwma kha bwlwi. Tini nini nogo phai si no din phai no, nono nokni soklai togwi bui kari rok no tamo khlai manai ba. Kichu khlainani khomota tongla. Hai khe chini Tiprasa rok bo komor twi tongo, ha segwi najakmani aboni bwlwi. Tai bontwi hai ong sinai chwng. Acha, omo hai jora o phano nwng muitu khai nai di, jodi rajniti kok no sana thangkhe, sorkari kok no sana thangkhe, i je sorkar ni purno rajyo gothon 1972 o wngmani pore phano hwnkha ta, ba Tripura merger wngmani pore phano jotota seat tongo, o seat o joto Tiprasa no rwo MLA. Nwng CPM phuru phano wngdi, 20 ta seat o to 20 jona MLA Tiprasa no. Tabuk bo 20 jona Tiprasa no. Tabuk bo 20 jona Tiprasa no ble. O ST seat no to kubuni borok bachaya ble. Bachaya. Aboni yagulo bo obo tamungwi wngwi tong khna. Nwng ta uansuk borokni khomota kwrwi, na borok khainani ichha kwrwi, na obo khlaimano borok muchung khe. O satokjagwi tongmani eba oboni solution. Satokjagwi tongnairok ba, sanan thaka hwnkhe jodi chwng thik thik no soi soi jodi Tiprasa bwsarok thamsa wngo hwnkhe chini kokthai thaisa yapri kaisa hwnkhe ba chwng tamo phariya tongnai ba phario. Tamo khe chini Tiprasarok bukung bara Tiprasarok yongla pali ser kaya hai. Khoroksa soikle khoroksa soiya, khoroksa soikle khoroksa soiya. Abo hai khe chwng kuruk bai thangwi tongo. Hwnkhe abo hai khe chwng bahai khe a solution no khlai manai ba. Tei romnadi montri Bikas chini tongo, o jorao nwng siklani wngwi o Dhonpur amchaio je Swarnajug laikha, tabuk Hirajug choli tongo, hwnkhe Hirajugno twi tongnai rokno tamo sanai paithago kok? Hirajugno twi tongnai rokno ang tamo sanai, ani bukhuk twi kok nokhorwi phaiya, amo hai bubu hai mane kunu norok khaio hwnkhe ba kunu ekta omo hai khlaidi chini bagwi chao na, amo hai rok kunu tong. Abo hai to chao, khlai rwma khe to chao, abo to chwng bo naio, chwng sa wngwi abono jodi chwng success khlai laima kha hwnkhe chini thinangni lama clear wngnai hinwi ang asa khlaio. Bobono abo. Chwng je ta khimnai thangnai, bobisotni lamano chwng jodi clear khlaina ma khlai hai ta. Abono bahai khe khlainai nini thani budi to tong. Bo yoknani lama bo. Yoknani lama ekmatro chini rasta kaisa no tong sio, chwng thamsa wngna nangnai. Thamsa wngwi yapri barok yasak chini tai lama kwrwi kha, lama thakjak wngkha. Thamsa to wngnai, yapri to baroknai, tamo khlai di hinwi sanai montri no, bo khlai manthok maya thok omo hai khlai di hinwi sari kha. Omo hai bolte ang bumtwi hai khe tai asinai. Okay. Nwng to thengo saka ha khagwi ya kheno cholinai himani abo dangnai naki o je bor tak sadi ba nono hai montri rwnai nono hai khe manthai rwnai. Miya Podolochon oroni MDC saka bwle. Norok Motharok yakarwi BJP phaikha khe norok tamo nang bebak se manai. Abo kok wngwi maya, Podolochon to central minister bo ya. Boni kok bai to wngya. Tamo khle chini ADC ni government, ADC sorkar rok, chini je kaisa demand sanmani. O demand no chwngno rukhle si chwng ekmatro success wngwi mano. Haya diba? Tipraland ba statehood demand je borok Tiprasa kwbang sanwi tongo. Hambai dar mung? Ani mung Mongol Chandra Debbarma. Hambai. Khamon dada boksong chwng oro amchaio je nai nukha Swarnajug hwnwi hwnphano, Hirajug hwnwi hwnphano, khamti tongkho ba biyal, bukcha tongkho, o bukchano supungnani bagwi bo sorkar phaino. Sabno tubulaino o swngmung 5 tarikni election tai aboni result 8 tarik, aphuru no saimannai lukurok sabono rw vote tai jephuru o borokni manthai bwswk pungno supungjakno aphuru chwng taisa phainai, abo bwswk sagrao bwskango tai kubuni jagarogo bo haino swngwi naiano Dhonpur amchai berai tongo chini media team. Hambai.